Bienvenidos al canal de Jesús Linares TV, el motero youtuber. Relájate y disfruta, que vienen curvas. Yo. Bienvenidos al canal de Jesús Linares TV, el motero youtuber. Relájate y disfruta, que vienen curvas. Pues como esto funcionó, pues vamos a aquí las etiquetas nuevas, el logo. Pues vamos a acabar de enseñar cómo ha acabado el invento. Acabado. Preparados, preparadas. 1, 2, 3. Vale. Pues estoy intentando hacer un invento y he comprado esto en Amazon, que es un aislamiento que es para el capó de los coches, y lleva la espuma y la parte esta del aluminio, y por esta parte de aquí detrás se engancha. Esto es porque haremos una salida de 500 kilómetros en una rodada que hacen la Chrome Ride de Gerona, y entonces lo que quiero conseguir es aislar térmicamente lo máximo que pueda el baúl, porque la intención es llevar las baterías para cargar y agua también, con una bolsa de estas de frío o lo que sea, para mantener el frío. Y no quiero que de aquí dentro esto coja mucha temperatura, porque claro, en marcha el aire, pero esto aquí dentro no le pasa aire, y entonces si el sol le va dando y vamos a tener que llegar a 40 grados o 42 grados el sábado. Entonces, bueno, he pensado que podría intentar de hacer algo diferente para ver si al menos el agua que no parezca meado de burra ya a media mañana. Bueno, lo pondremos esto en marcha rápida y a ver cómo queda y el resultado final. Preparados, preparadas. Bueno, espera, ahora que con una mano.
Vale, pues acabado. Vamos a poner que se vea mejor con la luz. Así sería. Este es un revestimiento que compré, que es original para este modelo de baúl de Shat. Y lo que hemos visto previamente, aquí está el truquito. Así que nos mantuvo el agua bien fresquita. O sea, llegué a las 10 de la noche a casa y esto me mantuvo hasta el agua con el agua congelada, o sea, con cubitos. Y mirad esto, ¿eh? Aparte que esto es así acolchado. Está súper bien, ¿eh? Esto lo tengo aquí enganchado. Pues no puedo ver no puedo hacer mucho movimiento, pero ¿ves? Aquí está el truquito. Aquí debajo. Aquí. Pues este es el invento. Y a mí me ha funcionado perfecto. O sea que para el frío y para la calor nos va a servir. Así que mira, otro brico consejo. Muchas gracias, ¿eh? Y esto fue porque fuimos aquí, a la Chrome Ride, que también hay que subir el vídeo. Así que nos vemos pronto.